Saluton, mi estas Ilona Kutni, hungarino, kiu loĝas en Pollando, kaj en la bela urbo Poznano. Ĝi situas inter Varsovio kaj Berlino, kaj eĉ per aviadilo estas atingebla. Mi instruas en la Universitato Adam Mickiewicz, mallonge UAM, aŭ AMU, do ekamu tiun ĉi universitaton, kiu estas unu el la plej signifaj universitatoj en Pollando. Mi gvidas la hungaran kaj la interlingvistikan fakojn. Kadre de la postdiploma interlingvistikaj studoj de AMU, ni esploras internacian kaj interkulturan komunikadon, por kiu efektive Esperanto estis kreita. Ni provizas ankaŭ lingvistikajn bazojn, ja esperantistoj estas lingvemaj kaj lingvistikaj bazoj por tio estas bonvenaj, kaj kompreneble ni prezentos ankaŭ aliajn planlingvojn. Ni koncentriĝas al la lingvo, kulturo kaj movado de Esperanto kiel speciala fenomeno, kiu el lingvoplano iĝis natura lingvo. La trijaraj, ĉefe jam nun virtualaj studoj, valoras entute 120 poentojn, do prikonsideru. La internacia nesoson certigas prelegantoi conatai faculoi de siai terenoi el diversai landoi, same la partoprenantoi venas el la plei diversai landoi. Exemple, en la lasta gruppo partoprenis 12 studentoi el 12 diversai landoi. Kiel interesajon, mi ancora omencias la interlingvistikan simpozion, kiun ni kutime organizas ciun trian jaron, kai la septembre partoprenis gin 300 homoi el 51 landoi. Saluton! Al vi, kiu parolas Esperanton, kai konas ties valoron, kai la valoron de la komunumo, kai kiu komprenas Esperanton kiel praktikon de ĉi tiu transnacia komunumo. Al vi, kiu volas profundigi viajn konojn de Esperanto, studi ĝin laŭ lingvistika vidpunkto, kompreni diversajn aspektojn de Esperantujo, studi ties historion, nian riĉan literaturon kaj pli vaste la kulturojn, kiuj disvolviĝis kaj disvolviĝas ene de la komunumo kaj kiuj estas perataj per nia lingvo. Pripensi pri internacia, transnacia, intercultura comunicado, au fari studoin pri traducado en Esperanton, au el Esperanto, au interesigas pri instruado de nia cara lingvo. Al vi, kiu volas pli amplexi rigardi al interlingvistico, al studo de plan lingvoi, kai de lingvoi usatai por internacia comunicado laulonge de la historio, al vi, mi forte recomendas la post-diploman curson pri interlingvisticae studoi en Universitato Adam Mickiewicz en la bella cae gastama urbo Poznano, Pollando. Mi nomigas Ida Stria, cae mi estas unu el inter tiui kiui studis en Poznano cae diplomigis pri interlingvistico cae esperantologio. Mi devas confesi che mi havas ege multa inspertoin el Poznano. Mi amikigis kun multai homoi el diversai landoi, kiui venas de diversai partoi de la mondo, kai ni daure havas kontakton. Estis vere mojose studi en Poznano dum triaroi. Kai, interese, mi ankaŭ estas doktoro pri lingvistiko, kai tio estas parte dank al interlingvistikaj studoj, ĉar mia specialiĝo estas interlingvistiko. Pro tio, ekde tiu ĉi studiaro, mi instruos en Poznano. Do, se vi volas ĝui vastan gamon de sciencaj, sed ankaŭ ne sciencaj spertoj, venu al Poznano, aliĝu, kaj vere ĝuu la pri esperantan vivon. Saluton, mi estas Ella el Coreio. Mi dum tri jaroj studis en Pollando por la sesio esperantologion.
precize esperantan gramatikon, historion, movadon, literaturon, metodikon, kaj tiel plu. Estas neforgesebla momento ke en la komenca semestro de nia literatura kurso unu profesoro prelegis nin pri la libro kies titolo estas Fundamenta Krestomatio. Tia prelego donis al mi grandan impreson, tui mi estis ensorcita de li. Tiel mi decidis tiam, mi volas fini nian studadon en Polanda Poznana sesio. Mi esperas ke vi ĉiuj aliĝos en nia sesio, ĉar se vi finos nian sesion, vi povas ricevi multe da fruktoj en via vivo ankaŭ, jes, en Esperanto lingvo flanko. Kraĝon al vi. La interlingvistica studoi de la Universitato Adam Mickiewicz en Poznano povas esti gravega aldono al via universitata diplomo, ĉar poste eblos validigi la kurson en via lando kiel magistrigio kaj eĉ doktoriĝi sub la gvidado de la eksterordinare kompetenta profesorino Ilona Kutni el Hungario. Saluton, karaj amikoj, mi estas Rafaelo. Mi naskiĝis en Brazilo kaj nuntempe vivas en Ĉinio, kie mi laboras kiel redaktisto de El Popola Ĉinio kaj ankaŭ de UNESCO Kuriero. La studprogramo en Poznano estis tre grava por mi, por mia laboro, por mia kariero, kaj mi ege proponas, ke vi partoprenu ĝin. En Poznano mi lernis pri la movado, pri ĝia historio, pri la lingvo en lingvistikaj aspektoj, pri ĝia literaturo, ĝia kulturo. Mi specialiĝis pri literaturo en la lasta jaro de la studprogramo, kaj mi devas diri, ke tiu studprogramo en Poznano estas vere altnivela. Mi pensas, ke vi devas kandidatiĝi. Tio ja povas fari grandan diferencon kaj por la movado kaj por la esplorado pri Esperanto en universitata nivelo. Ni attendas vin ĉi septembre en la nova universitata gruppo. Gis revido.